رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьхкина болуш болу ког а, кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра, кханлерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. ХӀара бусалба дин малх кхетаче массанхьа даржа дезаш дин ду хӀара, даржар долуш дин ду хӀара. Керстанехьа мел чӀогӀа ца лаахь. И маӀракат Бадр, и гӀазот доладалле, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хаза масал гайтина вайна. Ша пайхамар волушшехь, пайхамар ву иза, АллахӀ Делера вахьйи догӀуш ву иза. ХӀетте пайхамар шен асхьабашца ша дан дезаш долуш долу хӀуманца дагах волуш ву-кх иза. ХӀунда, хӀун масал ду иза аьлча, вайна муьлхха а вай цхьа коьрта болх вай бан безачу хенахь, вай тӀехӀоьттина долуш долу хӀума, хьайн мел чӀогӀа лакхара даржа дара аьлла ца Ӏаш, и хӀума дар, и ца дар хьоьх доьзна и далахь а, хьайна гондахь болчаьрца, хӀума хууш болчаьрца, говза болчаьрца дагах валар, хӀара вайга бусалба дино доьхуш хӀума ду иза. مبدأ الشورى, шура дагах валар ду. ما خاب من استشار олу Ӏарбоша, дагах ваьлларг ваьлла-кх боху. Иза дохковер вац иза. Дагах ваьлла цо ша деш долу хӀума дича. Истихарат ду Делаца дагах валар. Айя, хьайн цхьа хӀума дан гӀерташ хьо волучу хенахь, хьайн цхьа хӀума дича дика ду те, я дац те аьлла, хьо и хӀума харжам хьайга ца балуш волучу хенахь, истихарат ламаз дой, АллахӀ Деле доьхахь. Иштта и истихарат дина цунах кхачам бина ца Ӏаш, хӀуманна говза болчаьрца я баккхийчаьрца и хӀума гина болуш болу, цаьрца дагах а вале, до ахьа ахь дийриг. ХӀоккхахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша берриге гӀазотана дӀагулбелла а болуш, «أشيروا إلي أيها القوم», аьлла пайхамар. Алунаш шега, боху цо. Гулбелларш мухӀажирунаш бу, гулбелларш ансарш бу. Дуьххьал вистхилларш мухӀажирунаш бу. Царах вистхилларг Микъдад ву, и воцург кхин асхьабаш бу. Делахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ансарш хӀун олу те хаа лаьа цунна. ХӀунда? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара байӀат присяга ю-кх иза. Пайхамаре цара дош лучу хенахь, пайхамар ларвийр ву, пайхамаре дола а дийр ду. Иза Мадинатехь волучу хенахь аьлла цара. Делахь уьш Бадрангахь болучу хенахь Мадинат арехьа бу уьш. Иза Мадинатехь болучу хенахь цара дийр ду аьлларг, и хӀума хӀоккхахь хир ду те, я дац те аьлла, церан ойла хаа лууш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха царах вистхиллачарах вай муш мухӀажирунашах, мухӀажирунаш Мадинатера дӀабаханарш бу-кх. Бухахь берш ансарш бу, Микъдад ву, Микъдадас боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Муса-пайхамарс шен къоме аьлларг эр дац хьуна шаьш хьоьга», боху. Муса-пайхамаран къомо хӀун аьллера: «اذهب أنت وربك فقاتلا ونحن هاهنا قاعدون». Хьо хьайн Делаца гӀа вай тӀом бе аш шимма, тхо хӀокху меттехь хевшина Ӏийр ду аьллера цара. Амма оха эр дерг хӀун ду, ахьа гӀой тӀом бе, оха хьоьца тӀом бийр бу хьуна, аьлла, и дог эцна пайхамаре Микъдадас. Амма пайхамар и вист, уьш бист хилчул тӀаьхьа юха аьлла-кх цо: «أشيروا إلي», аьлла. Ши ву шега, аша ши дист ца хуьлуш шу, ца олуш аьлла, дагахволуш ву иза. ТӀаккха ансаршийн массеран цӀарах вист хилларг СаӀд бин МуӀаз ву. СаӀд бин МуӀаз мила ву хьуна аьлча, 30 шо долуш иймане веана иза, 36 шо долуш дӀакхелхина ву иза. 6 шо хан ю-кх иза ийманехь. Делахь цо шен яккхийтина йолуш йолу цӀе, и веллачу хенахь, «اهتز عرش الرحمن لموته», аьлла, АллахӀ Делан Ӏарш лестина-кх и валарна аьлла, уьццал чӀогӀа хилла волуш волу сахьаби ву-кх иза, 6 шар чохь хилла уьш. Иза яьккхина йолчул иза кӀезиг хенан чохь цара анди хӀуманаш дина-кх иза пайхамаран асхьабаша. Цундела цара дина долуш долу хӀума вай мел чӀогӀа дичи кхочур доцуш. «لا تسبوا أصحابي», боху пайхамара, шен асхьабашна ма ле. Цара аша Ухьуд лам санна делла долуш долу сагӀа, аша Ухьуд лам санна дина долуш долу дика, цара хӀокху кенахь я цуьнан эха дине кхочур дац шуна аьлла. Цара кенахь дина долуш долу хӀуме, цара кенахь делла долуш долу сагӀе кхочур долуш дац шуна аьлла. ХӀунда аьлча асхьабаша пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, онда гӀоьнчий хилла уьш. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ша хьуна толам белла, иштта толам белла аьллачу, «ومن اتبعك من المؤمنين», аьлла. Цигахь ши маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Хьуна, хьуна тӀаьхьахӀиттина болуш болу муъмин нахана толам белла ша, я хьуна толам белла ша, хьуна тӀаьхьахӀиттина болуш болу муъмин нахаца, уьш хилар бахьана долуш, уьш хьуна уллехь хилар бахьана долуш аьлла, шолгӀа маьӀна даьккхина. Ал-мухӀим, хӀокхахь МуӀазас аьлларг хӀун ду? СаӀд бин МуӀаз ву иза. «كأنك تريدنا يا رسول الله». Хьо тхо дист хилла цхьа шу моьтту шена аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أجل», аьлла, ишар йина. «قد آمنا بك», боху цо. Вайна къануну давла ю кху хьахалуш. Хьалхаваьллачунца муха хила веза? Цуьнан и тӀаьхьахӀиттинчунна хьалхаваьллачунца йолуш йолу хьал муха хила деза гойтуш масал ду хӀокху СаӀд бин МуӀазас динчунах. «قد آمنا بك», боху, хьоьца ийман ма диллина оха боху. «وصدقناك», хьо бакъ ма вина оха, «وشهدنا أن ما جئت به هو الحق». Ахь деанарг бакъдерг дуй аьлла, цуьнан теш ма ду тхо. Я хьо бакъ пайхамар ву, я АллахӀ Делера вахьий деана, хьо и бакъдерг дохьуш веаний хаа ма хаьа тхуна. «وأعطينا على ذلك عهودنا ومواثيقنا». И цу хӀуманна тӀехь оха тхайгара хьуна йина чӀагӀо ма ю хьуна, боху цо. Тен «على السمع والطاعة». Ахь олуш дерг ладогӀар ду хьуна, муьтӀахь хир ду, аьлла. «فامض يا رسول الله», боху цо. Хьо дӀагӀо, хьо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لما أردت», хьайна лууче, «فنحن معك», тхо хьуна тӀаьхье догӀур долуш ду хьуна. «فوالذي بعثك بالحق», хьо бакъонца ваийтина волуш волу Делаца дуй ма бу ша, «لو استعرضت بنا هذا البحر», хӀокху хӀорда чу хьо тхоьца вахча, «فخضته», хьо цу чу вахча, «لخضناه معك», тхо хьуна тӀаьхье догӀур долуш ма ду хьуна, боху цо. «ما تخلف منا رجل واحد», цхьаллиг вара цхьаъ а хьуна тӀаьхьа дӀавер волуш вац хьуна тхо. «وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا», тхо доцуш хьо кхана мостагӀчунна дуьхьал вала лууш дац хьуна тхо. «إنا لصبر في الحرب وصدق عند اللقاء». ТӀем тӀехь бакъ долуша, мостагӀчунна дуьхьал кхаьчча, доха ца дохуша, къонахой ма ду хьуна тхо, аьлла СаӀд бин МуӀаз. «فسر بنا على بركة الله، ولعل الله يريك منا ما تقر به عينك». АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тхоьгахьа, тхоьхха хьан бӀаьрга бузош хӀума гойтур дац те хьуна, аьлла, и сатуьйсуш ву СаӀд бин МуӀаз. Делан беркатца тхо а эций, хьайна лууче дӀагӀо хьо. Цуьллу совнах цо аьллачух хӀун ду хӀокху меттехь тӀехь яздина дацахь, тхан бахамашха хьайна луъург хьа а эца, хьайна луъург Ӏад а бита ахь, ахь хьаэцнарг ахь Ӏад битинчул тхуна дукха безаш бу хьуна, аьлла. И СаӀд бин МуӀаза вайна хьагайтар долуш долу масал, чӀогӀа онда масал ду-кх иза. ХӀоранна вайна хаа дезаш, бусулба дин, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ваийтина геланча ву иза, бакъонца веана ву иза, пайхамарегара хьадеана долуш долу хӀуманна, ХӀоккхахь «самӀан ва тӀаӀа» ма аларх терра, «самӀан ва тӀаӀа» ала дезаш ду-кх вай. «СамӀан» хаза а хезий, хьуна муьтӀахь хили тхо аьлла. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна массарна масал ду: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Масал ма дара шуна вон Пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи, Деле везаш, кханлерчу къематдийнахь ялсамане езаш волчунна доккха масал ду Пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Пайхамарна тӀаьхьадозучарах, Пайхамаре масал хьаоьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.